ඉතින් කොහොමද? හයි. අද අපි යනවා කොරියාවේ තියෙන රසමරස කෑමයක් කන්න. ඒ තමයි මොකක්ද දන්නවද? කොරියාවේ තියෙන හිජන්කුක් කියලා කෑමක් තියෙනවා. නයිස් සුපිරි කෑම එකක්. මාරමස කෑම එකක්. අද මම යනවා ඒක කන්න. මොකද අද උදේ අපේ කම්පැනි උන්ට බීලා හොඳට බඩු වැඩි. අද කන්න දෙයක් නෑ කම්පැනි. ඒ නිසා මම අද යනවා කම්පැනියේ කන නිසා එළියෙන් කන්න. මේක මාරමස කෑම එකක්. අපි සික්තමට ගිහිල්ලා මතා කරමු. ඉතින් අද අපි vlog එක විදිහට හිතමක් කන්නයක් කාලා අපි එමු ගිහිල්ලා. මේකල වෙනම ආතල්ලේ වෙනම රස කෑම එකක්. එහෙනම් අපි අද හිතමක් කන්නයක්. මේක තමයි මම ඉන්න මාට් එක. මෙන්න මේක තමයි කන්න යන්නේ. ප්‍රධාන කීතන් කියලා තියෙන්නේ මොකක්ද දන්නේ නැහැ බලමු. මේක ලියලා බලමු. Ini hijangku. Magi hijangku dia awal. Kita kan මේක බලන්න ආපු දිය. ඉතින් මේක හම්බුන අපිට අමතර කන්නට හරිය. මේක කාලා තමයි කන්න දෙන්නේ. Kita මේක වල බලන් පිස්සු. මේ කෑම කියේ දැන් ඉස්සෙල්ලා තියෙන්නේ මේකනේ. මේක අපේ හිජන්කුක් එක. මේක බත් එක. මේ තියෙන බත් එක. මේ තියෙන්නේ බෙල්ල කිම්චි. මේක තමයි අපේ පිපිඤ්ඤා. මේ රාබු මේ උණ බට. මේක මස් කටුම තියෙන්නේ. මස් කටු ටික මේකට දාන්න ඕන. පයන් කෑල්ල ටික මේකට දාන්න ඕන. එහෙනම් හන්න තියෙන්නේ. අපි කනවා කතා කරමු කුස්තුටිය. ඉතින් මම දැන් හිජන්කුක් කන්න පටන් ගත්තා. ඇත්තටම කියලා මාරස් කෑම එකක්. වෙනම පිස්සුවක් නේ තියෙන්නේ. දැන්කට ඌරෙක්ගේ අපින් බාගත් තියෙනවා. කියන්නේ ඌරයි කුමාරට දින කුමාරට එක්ක ඔය හත් කැපෙන රුටි තමයි තියෙන්නේ. මේ රුටි සාමාන්‍යයෙන් දෙනවා දෙයක් දෙනවා අන්න. කුමාර හිතින් කියන්නේ සාමාන්‍ය කෑම කනකොට මේ ගෝවා අනිවාර්යෙන් කනවා. මේක තමයි තෙල් අඩු කරන්නේ මේක. ගෝවා වලින් ගෝවා අනිවාර්යෙන් කන්න ඕන. ගෝවා දිනවා ටික වලින් දිනවා. ජමක දිස්සන කරන මරුවේ තමයි පත්තම මාර සරයි කොහොමද මේ ඉන්ද්‍ර වගේ නේද? කන්න බෑ නෙවෙයි. නුන පස්සේ කන්න බෑ. හැබැයි මද රසෙන් ගානට වගක් ටගල කගන්න යනවා. අර චංගුලි බඩ වල තියෙන ලුණු ගොඩක් මම සාන වෙනකත් ලුණු මදනවා පොඩි ගන්නවා. දිලන අද කටියඩිනේ. මම සාද ලුණු ඉල්ලන්න බෑ. මම සාද හිමින් කාලේ කන්නවා. මුලින්ම මම ගෝටි කනවා. ගෝටි මාරසයි. Boleh pakai yang muat. Pohonnya orderan dia. Mau tuan nih. Ini juga ada. Masuk main begini. Ini anda. Betul yang kedua seperti apa? Ya. Ini jata. Ya. Ini මේක දැන් කොන්ට්‍රෝල් කරනවා. මේක යටේ කොන්ට්‍රෝල් කරන්නේ නැහැ. උඩින් කොන්ට්‍රෝල් කරනවා. තමුද අලගන්නේ.
그냥 제일 무서워 나가면서 내 집에 있으면 운동도 하고 아빠 대화도 Mekanik punya keanek untuk hadam nih. Mekanik hadam nih, urus ini tambang, kalau tambang, aku tambang itu negara urus melukir nih. Ini juga hood nih, urus masuk. Itu dah saya mereka tinggal sini juga dah, ini hadam. Ini hadam di negara Goa Janawa, Goa itu ada berarti. Goa dah hadam. Kami kita kati nama nem juga banyak deh, kita ada nama, kenal banget. Ini penting kata berita itu, anggi firman itu ada nama. Sekarang ini kanun kayak enggak. 하루에 3-4시간 자는데 mungkin rumah maksudnya ini Mang Korea tadi yang ini aku rasa kayak ini yang peaceful kayak enggak yang nih 낮에는 무슨 과학원이야 저녁인데 그러니까 앉아가지고 진짜 뭐 공부하네 게임하네 그러고서 밤새고도 그런 것 같아 베네치온 사고 싶어서 이런 걸 이상하게 sama ini pertama langsung mengukur langsung kanju kecilnya kanju langsung ini mana langsung mulai untung sistem itu untuk pasti mengarji kan untuk kalian mengarnya di panahnya kalian mau tadi udah kami dia nih ini sama udah kami mau nak mau kalah itu sekian lah di sini ini kayak begini untuk masuk aku untuk orang kayak bilang untuk ikat nih sama dulu bang dan sekarang urusan dulu begini continue hari itu ini macam ini continue hari itu kita udah continue hari itu ikat ketemu sampai masuk di ini udah ketemu super ini nih jatuh juga mana bomnya itu kan ini terjadi jadi misalnya domestik tempat menurut Bono ini kayak mereka nyebarin kanon suami kayak mereka kanon ini saya tahu ini tel juga di kanan tempat ini rabu dia nyebarin kanon ya juga kanonnya kanon misalnya mana tel juga kanonnya tel ketika itu kerannya dan kalau mati kalah yang mungkin mati ini 진짜 마음이 많고 Anyuare kayak kanon ini panjang dia panjang ini anyuare kanon ini kayak apa sih tel lagi apa yang ini kayak apa namanya ini terjadiin Korean kayak udah kayak terjadiin itu juga ini rumah yang kandang ini masuk di sini dan sama nih di kandangnya sah ini super bom yang juga ada dapur tuh ya juga terjadi yang udah keluar orangnya ini juga masuk kalah tekan yang karena udah pakai berarti pas neto naik dalam pas ya
අතින් ගන්න දෙන්නේ අතින් ගන්න බෑ අපියෝවි කටින් කරලා පිළග්ගයි මොකද පොරිය කටි ගොඩක් ඉන්නවා අතින් කන්නේ පොරිය කටි කතානේ පොරිය නැහැ පොරිය නැහැ ඕන එක තියක් අතින් අල්ලනවා හැබැයි කන්නේ මෙන්න මේ අමුදෙන්න ඕන එකද අල්ලනවා ඕන දෙයක් කරනවා දැන් කරයි අපේ මම කලින් නව කම්පැනි කියන්නේ නව කම්පැනි වලට ඒකින් අයිතිකාරයා දැන් අපිට ඇත්තටම සිංක කියලාට ගාලියකට අද්දාන ගතයිනේ නේද හිටලා ඊළඟ ගලන් කැලේ කෙරුවා හැබැයි එදා ඒ ලොක්කවිලා අතින් අයින් කරා අතවල අයින් කරා ඒක ප්‍රශ්නයක් නෑ මොකද අන්නේ මේ දෙකින්නේ මොකක්ද අපිට තියෙන ප්‍රශ්න තමයි මේකට අද්දාලා අයි බත් කන්න පුළුවන් තමයි අතින් කෙල්පට පිළියන්නේ හැබැයි ඒකට ප්‍රශ්න නෑ මේක ජනවාරි මේ කුටුන් කරනවා මේකට දාගන්න ඕනේ මේ තියෙන්නේ කටින් දාතු ඒක කරටුන් කර දාගෙන ඒක පෙරමන ගන්න ඕනේ 쓰레기는 일한 사람 그래도 내 내한테 뭐 이런 가동 내려가잖아. 그 사람 못 하고 왔어. 때문에 올라왔어. 그거에 간단 뭐 어떤 있는데 그 사람도 간단히 있는데 쓰레기랑 맞아 그러더라 맞아 그래도 맞아 우리 가방 쓰레기 없잖아. සාමාන්‍ය මෙහෙදී මම මස් වලින් බඩ මන්ද මස් ටික වලින් බඩ හොඳට පිළිලා දින බඩ පුල් දැයි ඒ නිසා දැන් මස් ටික නම් කන්න බෑ මස් ටික වලින් මම සායම් වලින් දැන් දරගන්න 몸이 제일 힘든 거지 나 머리까지 කරගන්න බෑ ඉතින් වෙන්නේ කම්බියෙන් පස්සේ කවුද බලන්න ගන්න 나도 아직 내 만남 풀어가지고 우리한테 끼가 ඒක කාලේ දහම් මත්තක බයිනෝ 가서 좀 되니까 그래도 많이 나겠다는 거 한번 필요 없어. 문제를 막 아마 mungkin baru meter basah ada di bakon dah sama korean kaki ya bat meter kan lagi ada kami mana bat ini pun bakal mas kedak kalah bat itu mata orang budi kayak gini dia kalah ini bat dia mana lu nih tidak pas mega ada zaman tim komedikan dia tapi tapi zaman kedak kalah ada mungkin ini bello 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 ini bello nih bello amu dia yang kita ada tuh kimchi orang bahasa benda di sini kami orang harus tahu mana gas itu sini kami yang gas itu ada gala itu kan bakal saya itu batik kadi batik produk gata kami produk gata kayak 꽃까지 먹히고 이래 약간 벌려야 돼. 숲인데 해고 이걸로 하니까. 우리 먹을 수 있는 berarti 그거 나쁜 사람 먹히려고 거의 키우고 있는데 원래는 이런 날이 자체가 없어요. 안개 다리처럼 antara mga isa Korea kung ino yang dari lebih lah ini lagi jalan apa kayak lajai nih mana yang banyak hubungan kayak yang murah nih
Betul tak apa lagi enggak. Itu pakai hati. Jadi samaan ini kaya kembali samaan yang ini mancun kaya samaan ini ya dasar sekurang kaya ini langkah yang di sana ini masker lebih kuat ini kan dalam bulan 3 ini dia itu bisa kayak lebih nemika betul mah magaling malah untuk nampil lagi ini karena produk akan lebih ini udah berarti berarti kalian nuna artinya arsyad itu nanti udah batas berarti arsyad semua oh udah mengerti dia jangan nih itu ada gerak juga tahun ini kayak sama kemudian bersumber lagi tagala terus kemudian benar-benar lagi ini jadi tahu kan deh ini jadi buat bawa cewek bagi cewek tim untuk nanti bawa cewek mata-mata begini deh ini dua nanti dia maskaru tiga maskaru ini kemudian cewek terus ini yang waktu di sini mau baju waktu dia waktu tiga hotel jadi gila maru udah ketia rasa tuh wajib itu bangun belum pasti kalau parah nama udah tak insya ini kan lebih buat yang mau menggunakan produk ini kayak itu selalu mobilan apa untuk dana ini itu kan dari lebih kayak hal atau lagi ini itu orang itu ada ini kalau nampak ada ini kalau kamu mau berkata kata bentuk ini asing halo sudah asing berjalan kalau kata-kata dia beramaru ini balangin hanya betul anda sih ini yang saya mata kata orang ini kan dengan ini ada dua kata menggalakkan ini kan ini nanti dapat berkata betul murah nama Korea awal hari lima hari untuk ini harus jangan juga karena kalau Allah marah sekarang enggak ini kan hamatan harapannya sama tentu marah saya dan macam sama memang satu kali mesti mengenal ketika itu macam itu marah saya untuk kenal lebih betul langkah kalau kadang jangan marah saya tahu dia kian ani mari beri nyaman aku kita kian kalau berani dah beda terus berganti mungkin berganti ni laksana tu dia update ni dia laksana macam tu lah untuk tisu lagi nanti yang sana kita sudah kalau begitu juga lah untuk ani mari medical yang ni update maka deh apa namanya dia akan hamar politis untuk ani mari peran mari untuk awalnya laksana yang berjalan di video gitu nih dengan video kan edit dia lah macam aku edit buat timnya nih kita nak jalan kerja apa nih untuk dia ada laksana video lah yang ada tapi siapa cederaan lah aku cederaan lah yang nang tentang channel dia subscribe kerja like dah sama kita apa lah sana memang channel kan mari lah Abil sedang agak manggil kan itu tapi udah bila yang bila untuk bila mungkin body kan komarti baik juga lah komarti coba komedika untuk mas produk masih lagi ini
ada keluar pelo kalau mau dikalah misalnya anak dia punya bisa kami di dalam ini yang mereka di dalam ini dia laut masih video game ada udah mana enak ada film bye bye